Владимир Уйба таӧдз ветліс Чилимдін районӧ, тшӧтш видзӧдліс стрӧитчӧм да аддзысьліс Русь Печорскӧй ӧтмунӧмӧ пырысьяскӧд. Паськыдджыка менам уджъёрт. Районса больничалысь выль корпус помалӧм ёна нин виччысис сиктса войтыр. Ӧні бурдӧдчаніныс уджалӧ стрӧйбаясын, мый кыпӧдлісны на кольӧм нэмся 25-ӧд да 28-ӧд воясӧ. Выль корпусын кутас меститчыны тэрыб отсӧг, терапевтическӧй да хирургия юкӧнъяс, физиотерапевтическӧй кабинет да лаборатория. Корпус, вот в прошлом году мы начали, в этом году, сейчас я посмотрел, темп строительных работ достаточный, но для того, чтобы сдать его в октябре месяце, все-таки мы договорились со строителями, что они увеличат количество работников. Идут отделочные работы, но это достаточно всегда кропотливые и такие довольно емкие работы. Ну вот договорились, что в конце октября, все-таки в начале ноября корпус будут сдавать. Йӧзкостса бюджет подулын водзӧ дзоньталӧны лызьӧн ислалан база. Та могысь регионса сьӧмкудйысь вичмӧдісны миллион да джын. Муниципалитет сетіс матӧ 600 сюрс. Та весьтӧ вежисны вевт, сувтӧдісны пӧжарысь видзан кык ӧдзӧс да вит ӧшинь. Веськӧдісны да эжисны стенъяс, джодж да пӧтӧлӧксӧ. Тыр ӧдӧн мунӧны дзоньтасян уджъяс и физкультура, спорт да туризмлӧн шӧринын. Внутрянку всю разобрали, то есть это были деревянные обшитые стены, освещение советского периода, так скажем, да. Та бӧрын юралысь видзӧдліс коймӧд номера детсад. Талун татчӧ ветлӧ 240 кагук. Уджалӧ 12 группа. Гожӧмнас шуисны мичмӧдны йӧрсӧ. Республика сетіс 1 миллион 300 сюрс шайт. Та весьтӧ судзӧдісны бордюр из, цемент, лыа да вольсалісны плитка. Туда и через здание там пойдет вот такая дорожка. Потом за прогулочной верандой еще такая дорожка будет. А здесь 3 метра до конца. Сейчас они выкладывают бордюрный камень. Аддзысьліс юралысь и Русь Печорскӧй ӧтмунӧмын водзмӧстчысьяскӧд. Татшӧм чукӧртчылӧмъяс дырйи йӧзыс висьталӧны ёся сулалысь мытшӧдъяс йылысь, мый век зільӧны бырӧдны. Сідз, Чилимдін районлы сетісны нин тӧвся туйяс дӧзьӧритӧм могысь сьӧм. Кольӧм во республикаса бюджетысь содтӧд вичмӧдісны матӧ 9 миллион. Та весьтӧ лӧсьӧдісны туйяс, кыті ветлӧны школаса автобусъяс. Артмис бырӧдны и Советскӧй Союзлӧн Герой Макар Бабиковлӧн чужан керка лӧсьӧдӧмкӧд йитчӧм мытшӧд. В мае этого года начались ремонтные работы. Май тӧлысьын сэні пансисны дзоньтасян уджъяс. Тайӧ зэв колана проект. Ӧд геройлӧн керкаӧ сэсся кутас волывлыны уна морт. Сылӧн подвиг йылысь оз позь вунӧдны, и чужан керкасӧ быть колӧ лӧсьӧдны. Таво Русь Печорскӧй ӧтмунӧм вӧзйӧ кыпӧдны замежнӧй сиктын социокультурнӧй шӧрин. Хотелось бы, чтобы люди, Окота, медым творческӧй йӧзлӧн вӧлі аслас ин, кӧні эськӧ найӧ вермисны пыртны олӧмӧ став дом кӧсйӧмсӧ. Ми корам кыпӧдны социокультурнӧй шӧринсӧ 19-ӧд восянь. Сёрнитім та серти министерствояскӧд, и со доддьӧ сӧмын ӧні вӧрзис. Владимир Уйба тшӧктіс сетны сьӧм, медым локтан воын дасьтыны социокультурнӧй шӧрин кыпӧдӧм могысь проект да став колана документсӧ. Збыль вылас кӧ, бӧръя воясӧ Чилимдін районын олӧмыс вежсис бурлань. Кыпӧдӧны да дзоньталӧны социальнӧй шӧринъяс, судзӧдӧны колана эмбур, збыльмӧдӧны йӧзкостса бюджет серти тӧдчана проектъяс. И таысь, дерт, ёна нимкодь сиктса войтырлы. Ёна татчӧ кутісны волывлыны и туристъяс. Кыдзи и мукӧд воясӧ, Горка бара на таво чукӧртіс гӧсьтъясӧс Россияса быд пельӧсысь.